Asabakirahery mbola tsara atsika jiaby amty andro matsantsagna mafana ny andro araiky le hoe mamaky loha sola orozy igny ny hafanagna kanefa ndraiky tsy tambagna amitsika zegny ny magnambara vaovao ny vaovaom-bara tsy matambagna ke hoe hafanagna ke tsy regninareo tsy maintsy magnambaranareo vaovao fa zay eto amizio lera ikoragnesantsika zio faraparan'ny herignandro tamin'ny herignandro igny maromaro raha ho ambaratsika eto niany alohan'izegny miarabantsika jiaby mba ho salama vatagna mba hilomogno agnatin'ny fahasalamagna tanteraka atsika magnano koezy roa ray aman-dreny ampodiko bonjour Asabakirahery mbola tsara atsika jiaby ny fidiko i radio igny mety maro aminareo agnontany mety maro aminareo koa fa mahay azovy igny donc fion'olo managna maizy azy tamin'ny zavakanto akory moto fa mandrakizay tsisy fa misy farany raha jiaby i zokilahy Dedes Tea Sonamo namela ny zavakanto malagasy izy teo anivony zao tontolo zao indrindra taty amin'ny faritry Afrika ary agnisan'ny mpanakanto malagasy ny bata voalohany tamin'ny 1971 ny amboarany Afrika teo amin'ny resaka zavakanto amboara lalagna izy mazava tany sainto eo jiaby hoe ny lalagna raha ilaigna ny mba mampalahelo ny mahagaga nefany atsika magnondragna vokatra maro mampiavaka atsika on capitale lavany amitsika eto azoko atao hoe capitale ny tourisme azoko atao amitsika eto Madagasikara zegny kanefa ny atsika tsisy fandrosoagna tsisy fiovaragna tsisy hoe fagnovagna nefa ny 2009 na tamy 2002 natao kobaka ambava le raha niany atsika volanko samby magnontany tegna hoe andeha ema atsika ty andesindreo olo reto andeha ema atsika koa za tamy faraparan'ny herignandro igny tegna magnano olo dokitry le fitondragna magnano olo dokitry le fitondragna fotony nagnino keky le fagnovagna nandesiny nagnababo atsika tamy 2009 de ny wera fotony iny tsy miova folotso an-tambotogno miegny tagnatin'ny wera fotsika za personnellement za nontany anareo za tsy mety afandrosoagna ny fiovoaragna na fagnovagna fa wera afaka andra telo atsika ankalaza 65 ans d'anniversaire ny indépendantsika mba nagnano fitom-pivavahagna regny ry zala nefa ny wera asa donc fitom-pivavahagna tsy haiko fideragna ny faha 65e anniversaire ny indépendantsika nahavingahy président nagnano ziny fa aminakalo tsy igny natao hoe fivavahagna ho an'ny firenena fa wera ho an'ny firenena alo mbariko ny marigny
marigny raha volagninao Zandrilahy Asimo hoe 2009 fagnovagna nefa midongy hipetraka amin'ny place toy ny tadiavin-droa ary ronavy io nagnano saja nahazo vato zegny tsy tiala ary magnano roa hoe tsy azo ialagna tsy azo adoso azafady akoatsy nagnena tagnatin'ny folo tsao tampotogno tagnatin'ny 16 ans fa rebaka zegny fa lanin'ny kary fa zao raha maravoravo fa maro mipiaradia amin'ny fitondragna ty tonga saigny ary fa maro magnano ultimatum aleo boka tandrignesatsika sénateur araiky amin'ny faritry Sava agny faritry Sava atsika fa capitalin'ny Lavany kanefa potehigny tanteraka valeur an'zegny Lavany zegny vola midrika amin'ny Lavany tsy hitanao mandeha ia tsy mandeha Sava tsy mandeha Madagascar fa anao fo marigny hoe misy 30 millions de dollars ny Lavany tsy lalagna voamboatra tsy sécurité publique tsy éducation ny tanora tsisy raha mandeha karaha zegny koa aminay Ambaribe eto ao Ambaribe azoko volagniny hoe agnisany mba tafiditra amin'ny 5 premier resaka tourisme Madagascar Ambaribe koa eran'izao tontolo zao nefa ny aminay ao tsisy raha nandeha eo volan'ny tourisme nandeha eo volan'ny paquebot raha zegny ambarako eto sanandra amana miliara eritreretra volaniko gaga lany fagnahy zany efa nzaravoravo hoe sénateur mpiaradia amin'ity fitondragna ty eky nagname ultimatum hoe atera aminay agny volany rahaneo izy mazava volagna gasy nataony izy tsy nagnano volagna karary sasany la soupe composée fa izy volagna atera aminay agny volanay zalahy fa aminay agny zay mitsabo Lavany fa tsy Antananarivo izy tanarô mpiaradia amin'ny fitondragna nefa zay eto amin'ny RMFM mivolagna zay tsy magnano adiboko fady zay karaha ataonay fady razagna ato amin'ny RFM ny hoe agnano adiboko malagasy araiky fa razagna samy aminazy aloha tandrignesatsika Zandrilahy Ralahy sénateur baka Antignana agny ty za tiako no volagna marigny karaha ty aboko izy mitana le dialectenany fa izy tsy magnano karary sasany magnano la soupe composée za koa miplacenareo fitondragna maresaka volagna zandry ty sénateur mangala ondranareo fa aza magnano sajana azo vato anareo koa fa tsy ala adosiny amin'ny bure igny aloha tandrignesatsika tegna milaza antsika eto fa 3 taona efatra taona amin'ity no nanangonana ny vola 4 dollars mixy kilo io tsy mbola nisy na 1 franc nampiasaigna agny amin'ny toerana mamokotra ny fiaina na an'ireny plasme tsy efa komansy lany fagnatsay vao atao iny vola ikajiny fao tsy ampiasaigny amananangalana izy andeha atao iny volanay izy telo ve tsy mety mahita programme anazy ampiasaigny vola iny manampahaizina mirokaroka Antananarivo aty volanay izy airegna amin'ny tanana izy vola
fa tsy nampiasaigna tamin'Arivo aty nampotoana an'zy fa ampiasaigna na amin'ny tany navelona vany volanay izy amizahay raha ny magnano an'izay kedy raha kely 30 millions de dollars lasa banky no mahita ny tompony ko satria ela ivola io koa aloha mila amin'ny banky maloha mazoana tompo hevitry faharoa zay tsy ratsy rehefa hipetraka ihany le vola sitrana apetraka amin'ny banky mahazahoana tombony hely fa andeha apetraka amin'ny banky ny fagnarahana nangalany vola ka dolara io ary fahitavany azy dia mitana azy ny fandiniana ny fampiasana azy matka telo taona avy efatra taona venao tsy any andiniky andeha ampiasanao raha lenao amin'olo atao koa ialika raha amin'olo tokony fidinianao no ampiasanao azy ka atsika amin'ny oktobra ka tsy mahita vaholona ampiasany lavany volany lavany io amin'ny fivorenantsika amin'ny mois d'oktobra sadesika atsika satria tsy manaraka ny tokony izy rehefa tsy misy olo manampahaizana afaka ampiasa vola io ambilany fangalany vola ka dolara io fa tsy andeha-katsiny ny fagnarahana tamintsika fa andeha-amboarana école eny amin'ny tany mpamokitra lavany agnamboarana tobim-pahasalamana eny mpamokitra lavany agnamboarana éclairage eny amin'ny tany tobe amin'ny toerana mpamokitra lavany agnamboarana poste avancé ny gendarmerie iarovina ireo mpamboly eo iraha jiaby zay tsy henandray mamono fomba andeha agnamboaran'izay ambadivolo any izy ka tsy henandreo volana aminay zahay agnatorandreo 10 000 poste avancé zao ary efa misy nataonay any ireto iraha tokony ataontsika ka dia mialatsiny na fomba mialasalofy amarary aminay loza ny zavatra miseho ka dia aokatsika mba hifagnampy sy hifampitsinty ary zay rehefa voa rehefa avy eo rehefa manomboka miakapeo dia lazay reto mety hanomboky tsy zay fa miakatra ela loatra manjary miakatra ela loatra miakatra ela loatra anao minky raha tonao reka amby fa mandeha rotaona mandeha telo taona non manjary ohatrany tsy zay le fagnarahana ka dia azafady nisy tapoka hely amin'ny réseau fotony antany baka za io donc hiezaka ho amboarigny raha ty amy raha zegny bon ratsiratsy ny fifandraisantsika antany eto antany baka za io amy plage aty donc zegny tsy tafiboaka fa so izy tapatapany igny fa tsy be tavela taminazy igny hoe 30 millions izy 30 millions de dollars volany lavany eritreretanareo amizegny ny raha misy atsika jiaby koa mandiniky zegny amy raha jiaby zegny tokony ho tonga saigny atsika tokony ho tonga saigny atsika fotony nagnino magnano olo dokotry loatra fitondragna ty io zay aminareo isan'andro aia zalahy 30 millions de dollars fa 4 ans izy tamitsika teo tsisy raha nefa amy tany misy lavany maro 30 millions de dollars zegny maro amy faritra région faritany a Madagasikara eto mampidy vola bahiny dia dongon'olo araiky raha io mampalahelo zegny venareo mivola hoe misy fampandrosoana zegny aviane ato amin'ny RMR FM hoe
mitsangana atsika, mifoaza atsika, fa nefiky zay ampeky zay ho izy teo igny efatra taogno anao na tsaro hoe ampeky zay monsieur le sénateur, fa zay vahoaka folotsa tampitaogno 16 ans zay efa nalilo tofiko leo. Non mbola 4 ans anao fa nagnano ultimatum fa zay farany faela ya ke atsika voaka zamandraha tompondraha atsika kazakadalendro ndraiky oeraoerandro io rô tsy mahay mitondra, zegny tegna marigny, tsy vitan'rô tsy mahay mitondra, boko rô tsy mahay mikonty, aboko rô tsy mahay hoe ino ny raha important, fa mindreo important oeraoera. Fa tsy agny lalagna o docteur JB menimeny tsara andraha mazava volagna zegny vola tsy tokotoforoagna miditra agnatin'ny région, agnatin'ny faritany, agnatin'ny district, nefa tsy hitanao mandeha le vola. Zay teto fa matetiky mivolagna aminareo hoe fitondragna ty nanomboky 2002 ndraiky navy araiky ty rô tsisy andeha hagnano fagnovagna zay fa nareo kazakadalendro, rô tsisy andeha hagnano fampandrosoagna zay fa nareo kazavandesandro, rô ndeha ampagnakaregna fianakaviagnandro, copain copain, copine copine. Ny raha misy niany volaniko tamy semaine igny baka za ndre aty antany lavitra aty tsy tapaka magnaraka vaovao za ary tsy tapaka mahazo dossier za baka tsy mangoigny hoe ke mahazo raha raiky za ifigny zaza raiky, non, marary vahoaka marary za, marary ambany ray vinaitry marary za, marary ambany tanàna marary za, fa fitondragna ny fandimby teto 2002 jusqu'à niany rô tsy mahay mararina ro zegny. Ravoravo za satria commence avy jery mifao amin'ny torimasony ny mpagnaradia n'ity fitondragna ty. Nefany irô magnano rô mifao amin'ny torimasony, irô magnano rô fa hoe mafy mahazo amin'ny fatry mahazo rô tsy masaky mivolagna président anao miala, premier ministre anao miala, atsika mivolagna zao io premier ministre losaigny alonda io ambarako anareo mbola fitondrany mpanjaka ô lombolombo ny aigny amindre janganjila igny agny antanimboan'ny premier ministre atsika zao io asa ndeha mpianarigna agnano dictature agny koa izy empereur baka ny agny alonda io amindao anao fa tsy mety amsaligandohan'ny radjoil mandeha agny fa alohanao mandeha agny losa raiky iny andeha agny alonda LUNDA ke anao ndraikindraiky mizaha reto pisolelaka pinono mpiaraka amin'ny fitondragna ty anao ko marigny rô zay zegny hoe zay kazanaovanareo cinéma. Anareo tsy mila tamy volagna, anareo koa fa mahatsapa marary tsy manjary fatry région faritany misy anareo, ino tsy mampitsangana anareo nino, fa io anareo amy télévision amy radio wa anareo boko motro amy satra tse. Nefa fitondragna reto magnano sady nahazo vato na mikitry nareo le dosiny amy bureau igny zay tsy basy
olobe ne talohany niady tamin'ny saboa fa ro nahazo fahaleovan-tegna. Kintsakika anareo koa fa tsy mahay tokony le re alanareo avy zay ndraiky burin tsisy saja tsy vakiny burin ke mba dinianareo koa atsika voalohany kapitalin'ny Lavany misy vola fa mandeha fa firy taogno nidriky tamin'ny alalan'ny Lavany fa magnanika agny amin'ny 30 millions $2 nefa nanao mandeha faritra sava mampalahelo insécurité, l'école zéro, éducation zéro, social zéro, tsisy raha mandeha nefa nireo misy vola 30 millions $2. Oh, atao ino andesigny andilefa anareo zanaka faritry ny sava asa faly mivolagna micro fo vangoatipoka varavaragna ministre tompony andraikitry o amin'ny finance o volanay miazay efa ngovone hevokone fa nareo koa nareo micro io cinéma zegny aminay asimbelo tsy vangonareo tefoka gauche à droite agny koa fa tsy amieny volanareo ro koa nome anareo niny fidina vahoaka ampanjary faritrinay ampanjary fiaignananay fa tsy ro nomegna reto ministre Jakaloko reto izy ndraiky tsy ratsy raha nataonao monsieur le sénateur ouais tegna tsy ratsy fa tsy ampy igny asa ambesagna octobre zegny voravagna baka eo session-nareo vangoatipaka varavaragna ny commerce vangoatipaka varavaragna ny ministère ny finance aia volane fa zay mahevoko agnaty ala agny tsy maty tsy velogno amy tsabo Lavaninay karaha zegny atsika mbario be vangoatefa député tsika mbilary igny baka agnarany fo fa tsisy rapare aminazy ndre izy mivolagna amy tamin'ny assemblée fo tsisy rapare bebe ny vola midika amy Lavany tognon'ny sénateur io vola midika amitsika mbario be resaka tourisme nefa ny atsika ia camion poubelle araiky ben'ny poubelle 10 ha zegny andeha ndrakofagna masotsika anapenagna vavatsika lalagna io ambario be io tsy fanjakagna nagnano io banque mondiale fa ny piky ny olo atokisan'ny banque mondiale hitantagna le vola navitagna lalagna tambario be fa io tsy rajoela mialatsiny e rajoela tsisy raha namboarigny taminareo nandravatanareo oui ary tsy eketrika zegny ane mahavy zay MRFM mitaky apitra fédéral ko mahazo avy baka zo il faut mitoromaso ngiary eto j'espère que bien ny fohanareo fa zay kasy atao blabla micro les députés et les sénateurs isany ataova action narony izy io fa nitognonao misy 30 millions $2 o asofinay marigny zegny avo amboatra fa tampoko anao amizay mandeha faritra ny Tignana ary projet présidentiel rond-point tsara tamin'ny fahagolatanina no ny ravagny nandeha natao rond-point babaky ny vanio o asava o rond-point babaky vanio baka zegny fa izy teo tsara nitondragnaragna ny ray aman-dreny teo regny tsy amindreo tampoko anao koa mandeha faritra andapa tany mitsabo vary tsy mihinankera zala manjary mihinankera mihina pango
Tampoko anao amizay mizaha rond-point mindro andapaigny. Oh, sary ny viavy mitana vary nefa ny vahoaka mijaly. Fampandrosoagna zegny, fagnovagna zegny. Amin'ny Ambaribe boka couleur jiaby ny soloagna orange. Magaga fa za ndraiky tsy lany fagnahy fotony maire-nay député-nay sagnagna. Rond-point babaky fotony ministre en commerce zovy saovanio de rond-point nandeha natao babaky. Azalahy valeur ny volany lava midriky amy kitapom-bola rond-point babaky nefa naraiky teo taloha tsara e. Karaha io koa boka amin'ny Ambaribe rond-point ne teo tsara. En plus voajoro tamy fijoroa non ridondrina ry sagnagna ry lefaka nandeha nipoandreo nagnanaovandreo business ry tasianao agnatin'izay za boko mihinanao. Merany amizay lera nagna propagande aza koa lany io ampodiko am place ny rond-point dadilahinao ampodiana am place ny baka ela velogno rond-point ampodiana vavanao zegny aliabodo. Aza toa lisika lifanongagna vahoaka zala. Raha vitantegna io volagniny amy vahoaka fa aza fandesagna vahoaka. Aleo boka tandrignesatsika volagna sénateur baka amy faritra Antignana ty. Ah, zay raha volagna marigny egny. Dikan'izegny zay eto amin'ny MRFM tsy tapaka mivolagna aminareo. Azo matindretatsika motro fa meky. Aza mbesagny eky. Maro 30 millions de dollars zegny nandeha. Misy raha vita faritra sava. Contraire, nandeha nampidiragna kiromaso ande trandraka terra rare. Vola fa loso tamy 2024 signé fa contrat fa voa. Nandeha io vola io. Amin'ny Ambaribe même chose. Raha ne tsy amianay. Volan'ny tourisme anay mbola zay tompony mitondra izy. Volan'ny pakebo midriky aminay eo mahavelogno zay Ambaribe fa zay kazandeha zarizarenareo varitsindro tosika ifameno de l'huile ifamonty mamono fa zay kazanaovagna cinémaky nalefandafy ny analyse ravagna ety basa Institut Pasteur baka kofa tsy vitany Institut Pasteur ravagna Institut Pasteur fa tsy analyse mamono vahoaka andeha lefandafy fa firy andra zay idriky herignandra e nalefandafy analyse andafy tsy ela magnano analyse avako zay kaza ribribegna anao magnano analyse marandraigny tsofotro andro fa azonao résultat andafy. Natao zay boka zay baka tsika vahoaka mangigny non raha raiky ambaranay eto fadiana ry havagna malagasy isany mivangavanga de l'huile amy bidon-dreo regny amy vraky oatrika fadiana mandeha mangala président ave izara varitsindro izara tosiky fameno fadiana patipaty amiandreo regny magnanaova fiaignan'ny vahoaka taloha. Atsika ne feny raha mety hoany agnaty ala ao aniboroka na velogna atsika ty zay ty marandraigny mandeha l'école taloha zay mihina mahogo ndraiky siramamy zay fa kiasy zay mandeha l'école na zay mihina tsakotsakore tetiky miaro vanio siramamy ely zay losy l'école zay tsy nenina du beurre zay tsy nenina fromage zay dadinay dadilahinay nehe nagnamboatra menaka nagnamboatra soliky nagnamboatra famody tamy vanio
fa tsy magnafatra menaka tianao tany fiaviany mamono vahoaka boko eo fa tsy zegny fa zegny hoe tsy zegny zegny hoe aza atao cinéma zay aza atao cinéma zay fa empaka ko cinéma zavany eta amin'ny SNBC mbola izy botro ndraiky tamy Roxy ndraiky Rich zay donc ampagnarivo fotony tamin'ny SNBC tary cinéma gratuit visa B visa C fa tsy niana nareo nde hagnano visa D aminay koa eto nandena na ambario be boka tegna somendro tsy amijery tsy amy fagnahy Tananarivo fa mitsanga zavany moaly madaim-port nirety koa kategoriny pompier anagnany Tananarivo tsy tokony rehetra jusqu'à marandraigny niany madaim-port nirehetra 11h haligna 23h30 jusqu'à marandraigny igny mbola mirehetra ino fo asan'ny pompier vantarenareo aminay ao isaka défilé tiako nino non aboko tamy faraparan'herignandra igny ary nagnano fotoam-pivavagna tiako fideragna fivavagna ho an'ny firenena fotony nahazo indépendance 65 ans bientôt aminakazy igny werahoera anao mivavaka ke igny andeha ataonao chaudron mivavaka zegny vantarany werahoerany président professeur Rajoelina igny ankadalegna jeritsika baka very jeritsika hoe adignandro analyse eto mampatsaro anareo haligny matsagna aboa taratasy karaha tony magnaboaka dossier nareo eto hoe ty résultat baka amy tel laboratoire tandafy fa seka za ribribegna ke laboratoire any andafy magnano analyse fanjava raiky herignandro bandabrotinareo aloha tandrignesatsika ampodiko iaratsika mitandregny volanko volagna ny sénateur ny faritry Savay tegna milaza antsika eto fa 3 taona efatra taona amity no nanangonana ny vola $4 isakilomètre tsy mbola nisy na $1 nampiasaina any amin'ny toerana mamokotra ny fiaina na an'ireny plasine tsy efa commence lany famatsay vao atao iny volikajiny vao tsy ampiasaigny amin'ny ranangalanizy andeha atao iny volanay izy telo taona ve tsy mety mahita programme anazy ampiasaigny voly manampahaizina mirokaroka Antananarivo aty volanay izy airena amy tanina izy voly fa tsy nampiasaigny Antananarivo aty na mipolanizy fa ampiasaigny any amy tanina velona voly volanay izy amizahay raha me magnanonan'izay kety raha kely 30 millions de dollars lasa banky no mahita ny tombony ko satria ela ivola io koa aloha miraminy banky maloha mazorona tombony evitry faharoa zay tsy ratsy rehefa hipetraka ihany le vola sitry napetraka amy banky mba azahoana tombony kely fa andeha apetraka amy banky mifanarahana nangalany vola $4 io ary fahitavanay azy dia mitazo ny fandiniana ny fampiasana azy matka 3 taona avy efatra taona feno tsy handinikira andeha ampiasanao raha ilainao amin'olo atao ialkana amin'olo tokony avidininao no ampiasanao azy ka atsika amin'ny oktobra ka tsy mahita vaholana ampiasany lavany volany lavanivo amin'ny fivorenantsika ao mois d'octobre sadesika atsika satria tsy maneraka ny tokony izy rehefa tsy misy olo manampahaizana afaka ampiasa vola io ambilany fangalany vola $4 io fa tsy amehaka tsiny ny fagnarahana tamintsika fa tegna amboarana
école eny tany mpamokatra Lavany, agnamboarana tobim-pahasalamana eny mpamokatra Lavany, agnamboarana éclairage eny amin'ny toerana mpamokatra Lavany, agnamboarana poste avancé ny gendarmerie iarovana ireo mpamboly ireo. I raha jiaby zay tsy hainandre mamoro fomba andeha agnamboarana zay ambanivolo any. Izy ka tsy hainandreo volana aminay zahay agnatorandreo 10 000 poste avancé zao io ary efa misy nataonay any. Ireto ny raha tokony ataontsika. Ka dia mialatsiny ny fomba mialasalo fito amarara aminay loatra ny zavatra miseho ka dia aokatsika mba hifanampy sy hifampitsily. Ary zay rehefa voa rehefa avy eo rehefa manomboka miakapeo dia lazay reto mety hamoky tsy zay fa miakatra ela loatra, manjary miakatra ela loatra, miakatra ela loatra. Anao mbiny kirato no reka amby fa mandeha roa mandeha 3 taona non, manjary ohatran'ny tsy zay rehefa fagnarana. Ka dia amboamboara ely atsika mivola mois d'octobre dia takineo efa isen'ny résultat amin'ny fomba fampiasana. Anisan'ny manjary fampiasana ny vola dia ny fividianana scanner itilena ireo Lavany ireo any amin'ny faritra fafa no renivohitra ny famokarana Lavany magneran-tany. Talao afaka magnano exportation avy ainy. Amin'izao fotoana zao dia tsy maintsy miakarana ty Antananarivo ny exportation. Tsisy scanner onya itilena ireo carton Lavany ireo. Magnitsy vidiana scanner io vola 30 millions $. Ary zahay mampitandry so ina kin'ny vola ina sy dia ifankahitatsika dia efa volagnina ela dia tsy mieritreritra ina ny vola volagnan'olobe zay izy ndraiky izy zandroko amin'ny taogno fa mipilasy misy izy olobe tro misy ina vola io izy fampitana atsika izy zegny volagna lehilahy zay zegny lehilahy miady zony vahoaka anazy sénateur amin'ny faritra Sava. Eko agnaranazy fa zatsanao mariny za loatra izy ary havako loatra foiky fa zatsanao fa tsy zegny gouverneur nera la sarotra kajo minono masofaranazy tsy mety kajo député nay baka mbilary foiky koa député nay Mbariobe tany lavoagna zegny lehilahy io volagna zegny amia zay he volaneo izy zay he ny mahevo koa rifatsy anarô marigny ny raha volagniny tegna isorako sénateur faritra Sava. De tamin'ny herignandro igny koa za tegna ravoravo ambarako anarô nde za tsy nagnapo hoe nisy filaharam-beny vahoaka t'Antananarivo. Ino raha mbesatsika varatra lahatra rô tamin'ny semaine agnabo igny mitaky ny marigny ary mitaky ny fahalalagna fa tsika varatra agny nagnino fotony ro olo nitendrigna napetraka io même ro olo nifiditsika ro sagnagna aby izy aby tsisy raha lagna ro alohany tandrignasatsika volagna reto vahoaka nagnano filaharam-be t'Antananarivo. Manaraka an'ireto fihetsi-bahoaka reto zany zay androany tsy hoe estimance candidat tsony nirazana azy fa hetsi-bahoaka satria zao efa mahatsiaro ny olona fa tena miaina ao anatin'ny tsy fahombiazana ny vahoaka malagasy. Ampirina tamitsika ny devolon'ny fanaporontanana sy ny devolon'ny ady satria misy te anjakazaka eto amin'ny tany sy ny firenena androany zany
dia manentana antsika rehetrarehetra izay manam-pinoana izay rehetra mivavaka mba hivavaka amin'Andriamanitra hiasa androaka ny asany maizina tsy anakely tsy anam-pahefana eto amin'ny tany sy ny firenena satria asany maizina izao mila reseny izao mila olona mahery mila olona fitaritafika mahay hanafaka amin'ny Madagasikara olona anankiray izao ny olona ny Malagasy dia mirehare manapatra ny heriny mandeha amin'ny lalana izay tiany izorana dia manahika an'izany be antsika mitodika amin'ireo tafika rehetrarehetra ihany koa izay ankehitriny satria matsiaro tahaka ny valala voatango ohatrany hoe rehefa ny andaniny ampiakanjona ireny akanjo ireny no manao hetsika dia tsy misy fanenjehana tsy misy fandrahonana fa vao miesika kely ny olona mangataka ny fahamarinana miady ny fahamarinana asa eto amin'ny tany sy ny firenena dia daroany izany rehetrarehetra izany zany antsona antsika rehetrarehetra mila manambatra hery ny Malagasy fa tsy ady nolotokana tsony ty na adina kandida tokana fa tena hoe ady amin'ny asa maizina amerenana ny Madagasikara ho amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana manaiky tsika izay rehetrarehetra lany ao aorinan' izao fandaminana izay angatahantsika izao fa izay ny tendrin'Andriamanitra anafaka amin'ny Madagasikara misy zao ireny ny olona izay nikaramana ny sandaina vola ahitanareo tsara fa tsy nisy ady tena kely baravety ary na mifankatia ny Malagasy ary tsy azo nizaniza korotana ao anatiny izao zava-misy izao fankatiantsika izay zao nandefa n'ireny olona teo reny miakanjo orange reny tsy nisy ady teo tsy nisy fikasian-tanana kely baravety ary zany dia ampahafantarina antsika rehetrarehetra hoe manentana ny Malagasy rehetra hijoro hiady amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana ma hisy fanjakana aradrariny eto amin'ny tany sy ny firenena tsy resahana tsony ny resaka hoe magoy any amin'ny resaka listy-vialana sy ny sisa fa rehefa mirindra ny fiarahamonina rehefa miverina ny tany sy ny firenena haitsika ny mandamy manio mahereza fa manentana ihany amin'ireo rehetrarehetra namako izay rehetra mivavaka mba androaka ny asa maizina fa maizina ny anantsika eto amin'ny tany sy ny firenentsika eto Madagasikara zay reny igny viady ny volagny nagnano fihetsika reo Tananarivo zao taminareo zay tsy mamorona fady zay amin'ny MRFM tsy mikoragna tsy amin'ny dossier ino raha ambesantsika amin'ny faritany magnino atsika faritravatra mikolefaka Tananarivo fa nagnano anazy ino raha ambesantsika faritravatra ino raha ambesanareo Majunga ino raha ambesanareo Tananarivo Tamatavy Fianarao tso toliara fa magnano andreo nagnentana reo Tananarivo hoe tsy nolotokana tsony ny fitondragna eto fa nitsika Malagasy miaigna agnatin'ny mahisiko loatra Malagasy ho izy oka atsika hitsanga fa ela zay tety ny volagna raha zay tsisy leader reo regny nazafa volagna anany tsy hetsiky ny 11 candidat eto izy wala tsy hetsiky ny Pacifique fa etsy baoaka ino amizay raha ambesanareo ino amizay raha vozoanareo maro aminareo zao tsy naefisian-draha igny fa zay eto amin'ny RFM zay zay mahazo vaovao zay mahazo dossier tsy hetsiky ny 11 candidat izy na tsy hetsiky ny Pacifique eky raha ty fa etsy baoaka réveillez-vous c'est le moment aza miambigny eky fa tsy agny eky ny lalagna sénateur teo fa nivolagna ultimatum nataony mbe izy mba nisy jery izy nagnano ultimatum hoe octobre mbola lavitra octobre zay monsieur le sénateur za koa tam placenao fivoriagnanareo nefa atao izy fa mivango ekipaky gauche droite bureau ny ministre en finance gouverneur en banque centrale ministre en commerce volany lavanine tera amin'ny agny zegny avian'izay mitaky fédéralisme tanareo izy hiboaka baka izy ty ho avy izy ty io tsisy raha mety atao eky amitsika koa tsy état fédéral tsy ady poky zegny avako
ary ankamaroany pays en Afrique nisy guerre nisy ondry ny famony fampitetiky taloha ry nitsangana nagnano état fédéral losy lavitry teto za tamy semaine iny nagnambaranareo 2 fois niaigny tagnatiny vrai coup d'état Comore zany lehilahy atao hoe Bob Denara zany nampiozongozony Comore aia Comore zio fédéral islamique des Comores fantsika atsika démocratie tsy mety tsy mahazo volagna constitution tsika fa mivolagna managna droit tsika milahatra mitaky non atsika tompony koa antibavy tahitomagny normal amizay fitondragna ty magnara ty ataony atsika koa nagnapetraka ro io droit atsika magnadoso ro io ko tsisy fiantefany amitsika ambario be volango aminareo mampalahelo mampahinankinaka vola be midriky milliards et des milliards agnatiny andro raiky 4 milliards devise midriky amin'ny ambario be 4 milliards ko donc zegny ataotsika agnatiny 1 mois compter 4 vol étranger midriky amin'ny ambario be amana milliard mbola banque mondiale koa mamaty zay vola magnamboatra lalagna ne avy bakagny amizay le babany nefan'olo vola fa projet présidentiel dadilahinareo projet présidentiel io tsisy projet présidentiel tsaronareo teto anabaviko nefa nivolagna personamby nini io tsy agnanaovandreo projet présidentiel zay fa lendreo zarizarendreo akory izy igny ete zanadainy koa eto mamoanareo vahoakany ambario be io tsisy présidentiel andeha agnamy projet zegny fa andeha angala taninareo fanagnanareo izy io raha misy asakaty tiako firaisankina sakaty aza miagna ro fa zatra mamono olo migada olo ambilafa fa tsika miaro union fait la force ry malagasy ava mary mivolagna androny lahatra tantaninarivo regny ataova hetsy bahoaka fa ro tsy asaky anambotra anareo volaniko ary tsy asaky itivitra anareo tanay tsy atakalo wala tsy alafo tsy resaka fagnanaovagna contrat 50 ans 100 ans tanay ampandroso zay tiko nandroso tsisy faritrinay nandroso karaha faritra varitra zay tsisy contrat nandesiny dadilahinay dadinay nitondra teo faritry jiaby nandroso niroborobo ny fambolegna ny lalagna nisy anareo navy teo lalagna tsy mahavoky na ino anareo zay milomay magnamboatra lalagna mbo podiko baka io iray baka fa misy message tsota nazoko ato hoe ampidiana tsara be diragny zoko be tandrignesa nefa namohajerinay ampodiko iragny baka io tanareo atsika ny ampediviny ty fitondragna ty atsika vahoaky atsika malagasy tadiaviny ty fitondragna ty ampediviny nefa nigny Tananarivo mitogno atsika malagasy o izy tsy vola hoe atsika Tananarivo mitogno izy hoe atsika malagasy ty fa tsy adiny opposition wala tsy adiny pacifique na firaisakina na candidat raiky ambin'ny folo izy fa ty etsy bahoaka fa miaigny amy maiziky loatra ndretsika fony za raha ary fotoam-pivavagna 65 ans ho avy nataony radioela sy ny fianakavia igny fivavagna karegny oera chaudron andesinao ny fivavagna oera zay tsy raha mijery chaudronnao io anao sambany nahita zao anao sakara zo fa zay tsy mijery igny amboara lalagna aboa vokatra anay atera amy tanànanay vola midriky aminay point bara tsika fankazo edy fa aza hodikodignanareo anareo ne magnano fiaignany vampira mila mihina namagna fo de za boka meranay izy fa igny logaro agnarany
Aya rond-point namboarinao ndraiky niany. Volanany io aminao MCO. Na ino tsy sakinao débloquer Aliaboudo. Fa presque 60 millions de dollars. Milliards, 60 milliards. Hagnapidianagna rond-point io. Ambara io. Préfet Kizembindrazagna biorigno ratsy io. Ampidiana rond-point Nembario be. Igny mahazezay. Boko io tany masiny. Anao koa zany ka andoha rano zafiny Ambanja, Aliaboudo, ambara préfet ampodiny tany. Rond-point. Fafanao taminanao nagna propagande igny. Tombaranao ka dignane. Non! Zay ndraiky tsy miegna agnaty ranomasy fa zay misy mémoire en loko zama. Raha koa tsy vitanao asa kapokapoigny. Anao zao samboriny amin'ny vavanao ni. Teteka anao vaorany amin'ny vitinao ndraiky tagnanao. Koa tsy voampodinao. Karaha zegny président Cornet. Anao aza mikapokapoko volanko aminao tasianao fa anao nigaka rano moraba be loatra anao mbola taminanao mbola maboto. Mampalahelo Diego. Jusqu'à ta lakourny résidence. Soratra igny teo tsara nagnanaova secret misy. Bleu. Soratra amin'ny résidence nandeha natao orange. Io ma lakourny dadilanareo sa babanareo ny mamanareo. Io lakourny résidence di résidence ny vahoaka. Besta antsoroko ty. Wakatsika ifidy agny amin'ny zay tsy ifidy ampidiana amin'ny maizy izy tanànanenga. Kofa tsy hainareo miala. Fa zay tsy ifidy. Ary vahoaka tsy ifidy. Mandana any amin'ny sitiny ministère ny tiako magnino. Dadilanao le fasa mandeha agny. Baka io atsika ny koa azo voalohany azo vola 5 milliards. Ndre vola 50 milliards. Ny région. Diana fotsy hita tanàgnanaovanao izy. Na ino tsy saikinao volagny tasianao. Nandeha 50 milliards ny région Diana. Fa tsy niananao milebaleba amin'ny 4x4 vaovao, sachet vao. Andesy niavanao Diego io mbaranao tsy tanezo. Ay anareo be amin'ny ino bianco amizay. Fotony olona orange. Président nareo bako mivola hoe fa atsekena tsony. Fa mandeha loatra ny réseaux sociaux tiako ny réseau nino. Izy ny tokony samboriny voalohany ndraiky Ravatomanga. Arô besta nitsoroko zany re. Lakory mbahoaka, lakory mpanjakana. Andeha ataonareo couleurany politique. Io ma lakory ny dadilanao sa ny babanao. Ampidiana amin'ny couleur anazy lakorinay. Fa io tsy rajoela nanangana io. Ndre rajoela zay tsy ngiteraka. Fa nisy teo io résidence io. Ary fa karaha iny couleur anazy teo, teky koa teky. Fitondragna maro teo e. PSD nanana couleur anazy. Ary manana ny couleur anazy. Monima nanana couleur anazy. UNDD nanana couleur anazy. MFM nanana couleur. Azovy mpagna politique tsisy couleur teto. Tsara nagnova couleur an'io. Résidence io. Amin'ny soratra iny. Andeha natao orange. Na ino tsy ataonao couleur ny orange fasagna babanao na mamanao agny. Fa tsy lakorim-bahoaka. Normal sénateur igny miady e. Za tiako lehilahy mivolagna karaha igny. Merci aminao sénateur. Fa tsy karaha sasany solelaka amin'ny lohanao aligny matragna. Satrokajo masoarandro sanandra ô. Zay tsy vidy atsika vahoaka kaza vidy. 5 milliards. Ndre 50 milliards tsy hitantany nasionao izy ke 5 milliards andeha mibaribarinao aminay. Anao bako volagnanao zanaka any Ambario be. Besta antsoroko anao. Tsy sakinareo miady volan'ny tourisme midika aminay io. Tanànanay tsy ataonay location. Ary tsy amianay.
zay amin'ny MRFM miaraka mitsanga amin'ny vahoaka ny Ambarobe ary miaro ny Sakatia. Tsisy zany eta amin'ny semaine iny fa nivolagna tsary nisy agnabony donia sur les 4 points de globe président Kararadjoely zay président sagnagna nul nangala bus tseko baka tahia koa bus igny mbola milalagna fo izy naty asakasaka anareo iondagna fa za aloha tsy miondagna igny fotony za koa iondagna igny haiko za tsy avy atanim-boako oera edy fotony baka atao andeha atao défilé 26 baka ro igny zay nampavianjigny alohan'ny 26 ane andeha atao défilé ery koa navy bus électrique nde motro tsisy andeha lefa amin'ny électrique nino pipi sa électrique nino impoty amin'ny jopetala mandeha amin'ny charbon zay boka nisy taminay Tambarobe tary misy locomotive zay taminay tary agnarany jopetala io mandeha amin'ny charbon ary électrique nde électricité mbahoaka tsy vo résoudre nareo lalagna tsy vo amboatra igny bus andeha ampiasainareo io asakasaka anareo vahoaka za tsy masaky miondagna igny ambilafo za mandeha ligne 11 nakaty koa mbola Tananarivo tsisy egnatampory tsisy egnatampory volanko aminareo fitondragna ty ary tsisy andro any koa ro miary ry vahoaka malagasy miaraka mitsangagna atsika oro ray aman-drenitsika teo regny miady fanagnana atsika fa io tsy fanagnan'olo tokagna nahampy 16 ans ro teo tsisy raha pare amin'ny Ambarobe eo baka asa miambigny miagna koa soi-disant baka zay atsika jiaby nahita nagnanaovagna pipi peraka tanàna camion raiky beny 10 nagnontany zay araha igonitreky miasa ay normal député nay ndraiky maire nay ndraiky OMC nandeha nitampenagna maso ndraiky sofigny ndraiky vava amin'ny camion ben'ny poubelle rozy amizay fantara zay namian'ny président parce que nareo tsisy jery foagna nareo tsisy jery foagna nagnontany faritry maromaro koa za za lala tiako malagasy mitandregny zay azoko ny tegna amin'ny faritry sasasasany anangagna drapeau bravo ry malagasy zao nareo tonga saigny mariny tsy ny fananganagna drapeau ny mampandroso firenena tsy ny oera chaudron ny mampandroso firenena tsy ny balafomanga na feu d'artifice ny mampandroso firenena fa vahoaka afaka mijaly ndraiky fasahiragnana miaigna amin'ny fomba fiaignanaro io koa mba tiany vahoaka amboara lalagna aboa vokatra milamigny koragna tefatsika ny koragna niboaka baka ny marigny za mba tiako mivolagna ndraiky anao madame préfet nay Diego io nagnano izy tsisy menaka zegny tsisy akory madame préfet Diego nila niboaka baka tagnatin'ny sambo igny bidon jaune regny tsy menaka tsy famontry tsy soliky anao nagnano tsisy anino estantsoro koa anareo mivoleza mavandy zo ambaranareo olo jiaby sy toany karahanareo io ao masonto karahanareo io black mikmakinareo ndraiky kadansinareo fa hainay jiaby fa naboaka anay teto menaka agnatin'ny sambo nagnasarina atao rikitry tary azala sambo jiaby mandalo nde tsy miroro fo be molanga
mandalo teo mitondra pétrole en 10 tonnes en 10 tonnes tsary rekitry sambo io rekitry zay navy teo ry vahoaka malagasy gasy karanareo zay miaraka me fadiana mivanga menaka amy vraky naboaka andreo boka zy boka agnaty sambo igny andeha ataondreo nino amizay izy io andeha ataondreo mise en bouteille baka hoefa tsy menaka baka amy bidon jaune baka amin'ny amoury anareo volako aminareo simple fo magnamboara menaka amy vanio tsy sarotro ane magnamboatra menaka amy vanio magnamboara menaka amy vanio fa nareo ndray koa ndivanga zy nareo bako kadalendro nalefa andafy koa analizy andafy tsary nisy analizy nandeha fanjava herignandro anao magnano analizy marandraigny tsofotro andra izy fa milatsaka agnatin'ny email-nao résultat misy problème zigny docteur anao fa mikaiky cling résultat anao karaha zay faites attention résultat anao siramamy be fa mitandrema anao mieny rendez-vous anao avy amy bureau cabinet nany amena ordonnance anao arakaraka résultat c'est-à-dire anao tompony mahazo résultat ny analyse nao izy docteur anao koa mahazo résultat ny analyse izy koa tsy nagnamenao zy rendez-vous tsy nikaiky anao zy dikan'izay résultat anao alhamdoulillahi rabbil alamina merci bon Dieu amen fa résultat ny analyse nandeha ndafy fa firy andro mbola tsy aiky nipody ministre fahasalamagna sagnagna ty tor akombana tony ty aia résultat nandeha ndafy tsy sakindreo ne nanonony nandeha ndafy résultat analyse aza anaovanareo cinéma zala fiagnam-bahoaka aza anaovagna cinéma araiky io volako aminareo biatoko biloa nandeha agny alonda agny ane mbola fitondragna fa manjaka asa ndianatra fitondragna mpanjaka koa donc nandiana an'zigny agny mety voahiraka andaonao agny zalahy PM tsy haiko izy io police militaire ary premier ministre asanasiany zegny anao premier ministre irain'olo mindonao agny mandeha i tsary nandeha antany ratsy antany tsara toujours izy alefandreo amy tany tsy manjary ino dianareo alonda tariky délégation nandeha londa za tsy nenao remorqueur ke mitariky zegny raha misy ry vahoaka tsy adala zay nitaky ny fagnapitragna fédéral nitaky ny fagnapitragna budget provinciaux niboaka boka izy tsy Antananarivo agny volany lavanivo lagny sénateur igny fa aminay aty tsy Antananarivo agny volany tourisme fa aminay Ambariobe zay vahoaka amy contrôle izy zay komba nianatry boko zay meherany fa zay ka zay ro olo nomenareo napetrapetraka nareo ne bado ro io bado za baka sénateur ane ary ande forcegna olo ividy tsy haiko amy sitiny tsy haiko nino fagnajariagna ny tany tany jiaby lafolafonareo zegny magnajary tany anao madiapaha ndre nantsy io tsisy olo ividy anareo ndray agnano volamena lalabe olo tsy fidy olo mila anareo miala empaka tofoko on est fatigué
tsisy raha tsy couleur-igna orange. Oh mon Dieu. Olonino reto. Za fa nambarinareo ni. Atsika io miaigny ndraiky monstre. Ry Gapa, ry Godzilla, ry vampira, diaby io. Ry Romani, ry Spidermani, ry Kongomani, tiako nino man diaby ro. Ke zegny izy ry vahoaka. Atsika mifaza amy torimaso. Avatsika dia fanfo. Ary fantsangana. Fa nagnano ro igny. Nagnano Tatoliara. Mbariobe. Arova. Miaraka mientagna amy vahoaka nosy sakatietsika diaby eran'ny Madagasikara. Za teto aniny volagna taminao Rajoelina. Tsy ny fagnanaovanao 100 ans 50 ans contrat nosinaiky ampandroso zay. Non. Ambila zay tompo tanàna mitondra nosy nefa razagna anay io. Fa tsy razagna anao. Anao koa tian-dafo. Agnano contrat 100 ans 50 ans. Anta misy razagna anao roa agny atova. Fa tsy razagna an'olo. Tany masigna Ambariobe io ira zay. Le coco. Matolo loatina atao farany agnabo. Atao handiniky iasa. Fa zo koa tsisy rano lagnazona ataondreo tamin'ny fitombenagna tagny. Ino agnarany? Jabady mivadiky. Jabady mandry. Agny. Ke za volagna sanandro. Roze boka atsika zao hitandregny. Ino koa vandy. Azovy koa olany isamborindreo. Mada importnay eo io. E gravy. Motro mirehetra 23h30. 23h30 motro ny mada import mirehetra. C'est-à-dire 11h haligny sy sasany. 11h30 haligny. Marandraigny igny zany kaiky ro Tananarivo na magnabo raha io mbola mirehetra. Nefa toute catégorie. Option pompier diaby misy Tananarivo. Motro tsy naty. Pas comme gente mada impôt. Mada import. Mampalahelo. Azovy koa olany isamborina rozy io. Andeko. Tsisy vola andeha fagnadiadiagna. Zay boka andro. Maty rano mandeha fagnadiadiagna. Tsy manjary motro mandeha fagnadiadiagna. Koa fagnadiadiagna ataonareo. Mahazo vola ro expertise aby ro. Ro expert aby ro. Tega mahazo vola. Izy karaha mandalo. Aziska poil de mouche. Mbo tadiavinareo fagnadiadiagna. Andesinareo ia mazay hety. Za tsara nahita eke. No. Fa ny mandry. Vodiny lohany ambany eo. Za tsara nahita e. Analyse. Nandeha une semaine. Résultat tsy miboaka. Soi-disant nareo ny volagna nalefandafo. Atsika misy Institut Pasteur. Antananarivo karaha feno fatifatiny laboratoire. Allo ataoko fatifatiny laboratoire. Fotony fa tsy natao ao le analyse fa nalefandafo. Andafo igny zao. Magnontany anareo misy avagna andafo. Karakory magnano analyse aminareo amin'ny volagna. Marandraigny anao mandeha magnano analyse amin'ny laboratoire. Mandrapaviany matsagna folak'Andranivo izy fa mivadika agnatin'ny téléphone-nao. Résultat. Ban. Docteur anao. Ban. Mahazo résultat. Tsara nandeha 24 heures. Mavandy. Analyse andafy. Mavandy. Ndeha analyse nino. Fa tsy eto zay ndeha kadalenareo. Ro fa tsy vitan'ireo mavandy. Ro bokoa mbo fa matry. Zany miamby anao madame préfet Diego ny vola fa tsisy menaka ao. Ino rano bokaboka agnatin'ny sambo igny. Aminao soi-disant anao préfet.
ino raha naboakanareo igny bidon jaune marobe manjatony igny rano satria anao magnavaka l'huile ndraiky famonty araiky forazy madame koa fa huile agnarany aminay varatra agny famonty koa fa famonty soliky de l'huile tsotra anao koa agnabon'izegny nagnino tsy masaky volagna zao baka nagnino tsy sakinareo volagny raha naboakanareo tagnatin'ny sambo igny amori igny fa matra boko mbola mavandy zoma olo jiaby mambaranareo miragna jery aminareo zao fa tsisy olo miragna mijery aminareo zay tsy magnanangagna drapeau zay tsy anangagna drapeau fotony nareo tsisy saigny nareo koa nisy saigny zay mba nisy saigny fa nareo tsisy saigny zay koa tsisy saigny zay tsisy drapeau nareo koa tsisy drapeau koa zay boka mampalahelo ino ma forcenareo zay ko tsy forcenareo zay heny mamelogno anareo fa tsy anareo ny mamelogno zay besta boaty madjaba ndranantsy moitsy nareo velogno anareo koa tsy zay vahoaka anareo mikarama anareo koa tsy zay vahoaka izy no volagninira teo igny ivanga katikata anareo ivanga V6 V10 Land Rover misy vola anareo fa vola mbahoaka mitango vohoma maty tsy mandrialigna amy lavany mandry tsy mandrialigna amy fagnanaovagna guide tsisy raha manjary misolelaka minolo afarany nino koa antibavina agnano lobaka zay koa ampidirigna amy horogno koa ke zegny izy ry vahoaka oka tsika ho tonga saigny azankadalendro anao koa tia ahe tasy anao vahoaka ny Diego province ny Diego tianao ahazo 5 milliards ny volagninao io aboazy ahe vahoaka ny Diego en détail noir sur blanc sur A4 blanc volany 50 milliards ny province région Diana nampiasainao nandeha io fa matoa izy tsy sakinao boaka tsy sakinao volagniny dikan'izegny nohaninao nga Bob Tasiano président Corné ino e volaniko aminareo aza magnano jery ny namabedy baka taloha izy koa izy fa quity baka magnory ahitra igny andra inery dimy izy io tanareo amy vodiny bonara marikitry hôtel de ville Diego io izy mirelax izy mandrimandry izy mandiniky nambarany tsy niasa tragno olo niasa bloc administratif io izy normalement izy bloc io nitsangana fa raha io napadripandrininy ingénieur io orisy fa quity basy fitondragna ty magnano karaha zay tellement ro fa quity azony ganja ro mikapokapoko tsisy io tsisy olo anangagna drapeau zegny hay fa leovantegna nino ma io ndre za koa nanangana nakanajangako drapeau blanc point barre nanatsangako drapeau ni croque-mort 65 ans croque-mort mba natsangako teo drapeau fa nde nangagna drapeau jerinareo montraka zay forcenareo apitra état fédéral zio fa tsisy volagna eky zio fa tsisy discussion eky ambila ho avy zay ho avy ho irany zany ho zokila zay eto amaragnako izy magnano fisoragna amitsika jiaby
zegny nagnatogno nagnotogno rahalahintsika ndraiky anabavintsika nampahafapotsika nampisomatsika tagny tamy faritry Lagaron tagny zandrilahy Wawa zegny ndraiky ranabavy igny adingo baka agnaranao ranabavy fa isoragna ary ito koa afatra nampitondragna za hoe hoisy koa ny lanognana ho atao amy capitale du vin à Bordeaux le 28 ho an'izay afaka zegny oro mety avy amy tany mahazatra Bordeaux lac ke eto magnano velomatsika jiaby amy magnaraka koa.